Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirlernen beraber biz soñki aktual meselelerni ve bu afta yüz bergen adiselerni laf etmege planlaştırdıq. Sizler de bizim yayınımızğa dail ola bilesiñiz. YouTube saifemizde daima canlı yayınlarımız yayınlanmaqta ve Kenarda köşede anda özüñizniñ mesajlarıñıznı, sualleriñizni yazma imkânına saipsiñiz. Böylece biz bağnı özara tutacaq, ğayrıdan tikleycek, pekiştirecek ve coymaycaqmız. Bu bizler içün aqiqaten de çoq müim. Aynı zamanda bizim kanalımızğa abone olmağa unutmañız. Ne qadar çoq insan bizim YouTube saifemizge abone olsa, o qadar çoq digerler de bizim yapqan haberlerimizni köre bilecekler ve Qırım ile Naqta arasında bu bağnı qoparmaycaqmız ve Qırımğa, elbette ki, Ukraina Silâlı Quvetleriniñ Qırımnı işğalden qurtarmaq içün elinden kelgenini yapqanını añlatamız ve kösteremiz. Zaten Ukraina Silâlı Quvetleri özü de bularnı rus işğalcileriniñ yarımadada yerleşken, demek, arbiy noqtalarına yapqan ücümlerinen köstere. Amma ruslar da boş turmay, bu afta olar roket saldırılarını Ukrainağa şiddetleştirdi ve çeşit türlü saldırılar kerçekleştireler, bu sırada bala Hastahanesine Ahmaditke yapqan saldırıları neticesinde onlarca bala zarar kördi, bir çoq insan elâk oldı. Sadece bala hastahanesine degil de, Kyivniñ çeşit türlü rayonlarına ve hususan sivil insanlarnıñ, sade insanlarnıñ yaşağanı binalarğa, evlerge, metro yanına ve ilâhre saldırılar kerçekleştirdi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıynıñ degenine köre, rus işğalci quvetçileri qırqtan fazla çeşit türlü roketlerni qullanğanlar. Şu roketler sırasında em Kinjal seyir füzeleri bar, em de bir çoq diger roketler bar, sayğılı arqadaşlar. Yani Rusiye, körgenimizge köre, bu terroristik faaliyetlerinden iç bir şekilde vazgeçmey ve Ukraina halqını terrorize etmege ve adiy vatandaşlarnı, sade vatandaşlarnı, atta balalarnı bile öldürmege devam ete. İşte, bizim, ne yazıq ki, böyle bir terrorist qomşumız bar ve o, elinden kelgence özüniñ terrorlığını köstere ve sade insanlarğa, adiy vatandaşlarğa, balalarğa, qadınlarğa, yaşlılarğa bu şekilde ücümler kerçekleştire. Demek, bu afta bir çoq meseleler sırasında biz endi bir quvançımıznı aftalarca laf etemiz ve Siyasiy mabüslerimiz meselesini daa da faal bir şekilde kötermege tırışamız, çünki ne qadar da Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Nariman bey Celâl apishaneden çıqsa da, ne yazıq ki, daa bir çoq bizim siyasiy mabüslerimiz apishanelerde bulunalar ve olarnıñ da apishaneden azat etilmesi içün yapılğan, yapılması kerek olğan veya yapılacaq faaliyetler etrafında da laf etmek zarur, dep tüşünemiz ve atta bundan eminmiz. Bizim yayınımızğa Milliy Meclis reisimizniñ diger muavini İlmi ağa Ümerov qoşula. Keliñiz onı selâmlayıq. İlmi ağa, selâm aleyküm. Maña ses kelmey. Eşitesiz? Yoq, zornen eşitem. Tamam, şimdi bizim tehnik müdirimiz bu meseleni Şimdi yahşı. çezmege tırışır, Şimdi yahşı. çezdi. Tamam. İlmi ağa, Rusiye Ukrainanı terrorize etmege ve saldırılar yapmağa devam ete, hususan bala hastahanelerine ve sade insanlarnıñ yaşağan yerlerine. Siziñ fikriñizce, böylece maqsat nede? Maqsat, men bellesem, Ukrainanı yoq etmek. Ukraina istegeni dayın yaşamasın dep areketler yapa Rusiye. Er vaqıt, başta da öyle yapa edi, şimdi de devam ete. Yani, Aytıñ, aytıñ. Yani, siziñ fikiriñizce, Rusiyeniñ esas maqsadı 2022 senesinden bu yana iç bir şekilde deñişmedi ve deñişmeycekmi? Deñişmeycek. Deñişecekke oşamay. Putin peregovorğa oturacaq deyler, laf etmege oturacaq deyler, o laf etmege azır degil. O şimdi özüni areketlerinen. Yaşay. Bir türlü birevge yahşılıq yapayım dep areket yapmay. Bu, bunıñ areketi ruslarğa da fayda ketirmey. Er kün biñ, 1200 adam coyalar. Tehnikanı, başqa şeylerni aytmayım. Onıñ içün o, özüniñ devletine de bir yahşılıq yapacaq insan degil. Yani, ne yazıq ki, böyle, amma soñki vaqıtları, köresiñiz, çeşit türlü bu muzakere meseleleri köterilmege devam ete ve sanki dersiñ, böyle dünya şimdi em Ukrainanı bu muzakerelerge itermege tırışa, em de Rusiyeniñ özü de, işte, farqlı muzakereler çerçivesine qaytmağa azır dep ayta. Nasıl tüşünesiñiz, böyle bir stsenariy bizim içün faydalı ola bilemi, misal olaraq, ateşkesniñ ilân etilmesi ve bir müddetten soñra Alo, Elmi ağa? Ğaliba, şimdi bağ üzüldi, biz onı ğayrıdan tiklemege tırışacaqmız. Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini İlmi ağa Ümerov bizle canlı bağda ve onen Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı aqqında laf etemiz. İlmi ağa Ümerovnıñ degenine köre, demek, Rusiyeniñ ve hususan Rusiyeniñ lideri Vladimir Putinniñ 2022 senesi Ukrainağa başlatqanı cenkiniñ maqsatları iç bir şekilde deñişmedi, deñişmey ve deñişmeycegi kibi körüne. Yani esas maqsat, Sovetler Birliginiñ ğayrıdan tiklenilmesi ki, bunı Ukraina olmadan yapmağa imkânsız, yani Ukraina olmasa, böyle bir Ğayrıdan tiklenüv, elbette ki, yüz berip olamaz, yani bunıñ kerçekleştirilmesi ihtimalı yoqtır, çünki Ukraina esas em ğayeviy açısından, em de işte territorial taraftan bunıñ içün müim ve Rusiye, elbette ki, Ukrainanı bu şekilde coymağa iç bir vaqıt istemedi ve eger ki Sovetler Birligini ğayrıdan tiklemege istek olsa Putinde, ki, ğaliba, aqaten de var, bütün analizlerge baqacaq olsaq, Ukraina olmadan bunı yapmağa imkânsız ve Rusiyeniñ avtoritar ve totalitar rejimine qarşı tirengen, böyle qarşılıq köstergen Ukrainanen añlaşıp olamağanından soñra tek çare, tek yol Ukrainanı, demek, tamamen işğal etmege ya da boysundırmaq qala Putinge ki, birinci variant olmağanından sebep, 2014 senesi, misal olaraq, Yanukoviç rejimi tüşkeninden sebep bu variant olmadı ve ekinci variantqa keçti Vladimir Putin, bu Ukrainanıñ tamamen işğal etilüvi. Anem bu aqta işte İlmi ağa Ümerov de tarif ete, o siz şimdi bizni eşite. Eşitesiz, İlmi ağa? Eşitem. E, amma soñki vaqıtları mına köresiñiz de, farqlı-farqlı körüşüvler ötkerile ve ilâhre ve sanki dersiñ şimdi Ukraina böyle bir muzakereler masasına iterile kibi Körüne. Nasıl tüşünesiñiz, böyle bir ihtimal barmı asıl da? Böyle bir stsenariy eger ola bilecek olsa, misal olaraq normand formatı kibi, bu bizim içün faydalımı olacaq ya da aksine? Nasıl areket yapsalar da bizge faydalı olur. Amma Rusiye azır degil. Biz istegen şekilde yapmağa istemez. O, Ukraina yoq olsun degenime baqmañ. Böyle kerçekten yer yüzünden silmek degil, bir ele bir territoriya yapmaq istey. NATO uzaqça olsun dep. Amma areketleri tam tersine kelip çıqa. Finlândiya misal ketirmek mülkün. Finlândiya NATOğa kirdi ve 1000 kilometr sıñırları NATOnen peyda oldı Rusiyada. Ukrainanıñ de ele olmaq borclu. Em NATOğa kirmek kerek, em Yevropeyskiy Sovetke kirmek kerek. Bu ekisi Ukrainanı qorçalacaq şekilge ketirer. Amma Rusiyeniñ qoluna keçse Ukraina, köremiz, anda olğan devletlerin ya da halqların ahvalı nasıl. Ele ahvalğa tüşmege men, misal içün, istemeyim. Amma diger taraftan, mına. Cenk devam ete, insanlar elâk ola, yani Rusiye sivil vatandaşlarğa ve ilâhre saldıra, yani qan töküle. Bu böyle daa ne qadar devam ete bile ki? Bu ğalebeniñ fiyatı. Bu olmaq borcludır. Cenk vaqtında adamlar elâk ola. Sıñırlar deñişe, çoq şeyler olıp keçe. Bizim bir variantımız bar, ğalebe qazanmaq. Amerika yardım etecekim, Frantsiya yardım etecekim, episi azçıq-azçıq yardım eteceklerim. Nasıl olsa da, Rusiyeni ğalip çıqmaq borclu bu Şimdi aytqan devletler beraberlikte. Bir Ukrainağa qalsa, Ukraina ğalebe qazanıp olamaycaq. Bu belli. Ya nasıl tüşünesiñiz, mına dediñiz ki, Ukrainanıñ telükesizligi içün Ukrainanıñ Avropa Birligine ve NATOğa kirmesi kerek, amma diger taraftan bu ülkelerniñ de ne yazıq ki bazı vaqıtları ekiyüzlüligini köremiz. Yani cenk devam eterken, bizim bu kibi ittifaqdaşlarğa kirme ihtimalımız barmı sizce? Bar, areket, areketlerimizin devam etmek kerek. Çünki areket yapmasaq, ana o çıqqan sesler, NATOğa kirmeyik, anda kirmeyik, anda bekleyik degen sesler çoqlaşa berer. Onıñ içün devam etmek mecbur Ukraina. Ukrainanıñ başqa yolu yoq. Şimdi ayırılıp qalsa, Avropağa qoşulmasa, kelecegi yoq devletimizniñ. Ele bir ahvalda kerçek Böyle işte. Yoq, zaten Ukraina istey Avropa Birligine qoşulmağa. Diger sual, Avropa Birligi isteymi Ukrainanı almağa? Olarnıñ arasında istemegenler bar. Ya da olarğa ep bir, ya da istemeyler. Kerçekten bir dane, eki dane devlet bar ele soyu. Amma areket yapıp onı çezmek borcundamız. Çezip olamasaq, kelecegimiz buña köre olacaq. Yani, elbette ki, amma körünişke köre, bugün de bugün bu cenk daa devam etecek. Yani, şimdilik başqa bir variant yoqtır kibi körüne, çünki Ukraina Cenkleşmege toqtar ise, Ukraina coyacaq, yani ğayıp etecek bu cenkni, mağlübiyetke oğracaq. Amma Rusiye toqtasa, elbette ki, şimdi, demek, belki de bir de bir şekilde, amma Rusiyeniñ toqtayacağı da körünmey, ne yazıq ki, Putin özüniñ bu ğayelerinden, siziñ de eñ başta söylediğiñiz kibi, vazgeçmeycek. Şimdi müim sualler sırasında soñki vaqıtları İlmi ağa, siz de sabıq siyasiy mabüsimiz olğanıñız içün, Bu siyasiy mabüsler meselesi köterildi, onı siznen şahsen tafsilâtlıca laf etmege ister edim, çünki, bilesiñiz, meslekdeşiñiz, Milliy Meclis azası ve Neriman ağa Celâl keçenleri apishaneden çıqtı ve çoq quvandıq, çoq sevindik. Amma diger bir çoq siyasiy mabüslerimiz daa apishanede bulunmağa devam ete. Asıl da siz bu meselege nasıl baqasıñız? İlk başta mına Nariman ağa Celâlnıñ apishaneden çıqmasını nasıl qarşıladıñız? Ebet quvandım. Amma o meseleni çoq variantları bar edi. Men şahsiy men iştirak etmedim bu protsesslerde, soñuna bildim işte. Anda vseh na vseh degen varianttan bir Narimanğa çoq variantlar bar edi. Hastalıqlarnen olğan soylarını qoşayıq. Yaşı qartça olğan soylarını elliden ya 55-ten soñ olğan soylarını qoşayıq. Soñ oldı variant şahsiy altı dane adam Nariman onen beraber yaqalanğan gençlerimiz, Leniye degen qızçığımız ve Server Mustafayev olacaq dayın areket olğan eken, amma soñ. Neticede bir Narimannı tek boşattılar. Anda oturğan mabüslerimizni anaları, babaları, aqrabaları, dostları bir qaç, çoqsını, çoqsını belkim canı avurtqandır. Onıñ içün bir dane adamını tek deñiştirdiler dep. Amma bir, bir dane adamın olsa da deñiştirmek mecburında qaldıq. Ve yaptıq biz onı. Oña da quvanamız. İnşallah, başqalarınıñ da nevbeti kelir. Ne qadar Putinge qarşı cenk yapmağa imkânlar Ukrainağa yasasaq, o qadar çoq qazanırmız. Epsini boşatqance bu areket toqtamaycaq. Amma top Putinniñ tarafında, bizim elimizde degil. Bu kerçek. Çünki biz şimdi bilmeymiz daje, nasıl deñiştirdiler, deñiştirdiler amma asıl nasıl boşattılar, nasıl azat ettiler Narimannı, biz şimdi soñunace bilmeymiz. Biznen Ahtemnen ekimizin yedi yıl evel çıqarğanda, o vaqıtte de öyle olğan edi. Nasıl usullarnen çıqardılar, biz şimdi de bilmeymiz. Putinniñ ukazını körmedik. Narimannıqı da oşay ele olacaqqa. Amma çıqqanına quvandıq, ebet. Balaçıqları, qorantası iç olmağanda beraber olacaqlar. Yani, şübesiz, bu quvançlı haber. Amma, misal olaraq, siz de öz tecrübe yaşağan ediñiz, bu deñişüv tecrübesi ve ilâhre. Ve siziñ kibi insanlarnıñ deñiştirmesi aqaten de çoq qolay degil, yani bu zor olğan bir şey, çünki er alda körümli siyasetçiler, qırımtatar siyasetine tesir etken insanlar ve sadece qırımtatar siyasetine degil de, bütün dünyaca belli olğan insanlarnıñ apishaneden çıqarılması, bu, diger misal olaraq, arbiy esirlerni apishaneden yollamaqnen qıyaslanğanda çoq daa zor, çünki arbiy esir er alda birine bir deñiştiresiñ ve ilâhre, amma siyasiy ceetten apishanege tüşkenlerniñ azat etilüvi, bu tamamen farqlı bir seviyede turğan mesele. Siziñ bir tahminleriñiz barmı? Çünki, misal olaraq, sizni azat etkenleri vaqıt, soñra biz ögrendik ki, Türkiyede esir olğan çeçenlilerge ve aqaten de ceza cezaları olğan ve bir suç işlegen insanlarğa deñiştirilgen ediñiz. Bu da pek Adaletli degil, çünki siziñ iç bir suçuñız yoq, amma suçlu olğan insanlarğa deñiştirilmeñiz, bu da ayrı bir mesele. Amma er alda, fikriñizce, mına Nariman bey Celâl ve digerleriniñ azat etilüvi, yani tahminleriñiz barmı? Asıl bilmeyim. Men, şahsiy men, kerçekten de bilmeyim. Belki Mustafa ağa, Refat çoqça biledirler bu meselede, amma olar aytqanına köre, bilmeyim, mülkünim bu malümatnı aytmağa ya mülkün degilim, aytıp taşlaycam. Narimannı deñiştirecek aqqında laf yürsetkende, ruslar soradılar, Nariman içün 60 dane Rus, Rusiyanı vatandaşları Ukrainada plende olğan soylarından. Aha. 60 dane. Bayağı. Biz bir adamğa 60 adam bersek, bizim fondumız tez biter. Bizde o qadar plenniy yoqtırdır deyim. Birge bir deñiştirmek ya da cedvelnen deñiştirmek daa doğrucadır dep sayam. Yani, şübesiz, eger ki, misal olaraq, bu rezerv fondu çoq fazla olsa, olur, çünki, misal olaraq, dünya çoq adiselerni ve tecrübelerni kördi. Misal olaraq, İsrail ordusı bir özüniñ askeri içün biñ insannı bile bergeni bir adise olğan edi, biñge yaqın insannı bergeni bir adise olğan edi, amma anda durum farqlı, demek, ellerinde olğan esir miqdarı, elbette ki, Duşman tarafında olğan esir miqdarı ile qıyaslanğanı vaqıt çoq daa fazla edi. Ukraina ve Rusiye arasındaki durum tamamen farqlı, mında bire-bir olsa bile bu artıq, demek, yahşı, amma bir tarafın diger taraftan qıyaslanğanı vaqıt o qadar fazla insanı yoqtır ve bu insan rezervi, ne yazıq ki, tükene bile çoq böyle hızlı bir şekilde. Amma er alda, demek ki, ruslar içün Nariman bey Celâlnıñ çıqarılması da bu, yani olar özleriniñ elde etmek istegeni bir şey belki de alğandırlar, bunı biz sadece bir vaqıt keçken soñra ögrene bilecekmiz. Ya diger siyasiy mabuslerimiz, İlmi ağa, siziñ fikriñizce, demek, artıq bu adiseden soñra digerlerinde daa fazla ümüt peyda olmalımı ya da bu adise daa çoq istisnaiy bir şekilde yüz berdi? Qapı azçıq açıldı, bir adamını çıqardıq. Men bellesem, bu azçıq açılğan qapı daa azçıq açılacaq da, daa bir qaç tanesine ya da epsine imkân olur. Protsess başlanğan soñ toqtamamaq ya toqtatmamaq kerek. Areketlerimizin boş tutmayıp, küçlendirmek kerek. Yani, elbette ki, amma mında siziñ de dedigiñiz kibi, top, ğaliba, şimdi ruslarnıñ tarafında, çünki bir çoq insanlarda ümüt peyda oldı, amma aynı zamanda añlaşılması kerek ki, Rusiyeniñ istegi de mında çoq müim, doğrumı? Rusiyeniñ istegi asıl Qırımğa toqunmamaq. Qırım Rusiye dep sayamız, başqa fikirlerimiz yoq. Pek büyük basqı yaptılar Ukraina tarafından Putinge. Bir adamğa razı olğanına baqmadan, pek balaban basqı duydı ve razı oldı bir vaqtı kelgende. No basqını toqtatmamaq kerek. Bu basqı da, skoreye vsego, cenk. Cenkte Ukraina azçıq silâh tarafından bayca olsa, silâh bergen devletler öz sözlerini saip olsalar, Ukraina bir özü de yeñer edi bu Rusiyeni. Amma silâh yetişmey, para yetişmey. Bir kere olar atsalar, on kere atsalar, bir kere cevap beremiz. Onıñ içün cenkte qazanıp olsaq, başqa meseleler episi çezilir. Cenkte qazanıp olamasaq, daa beter olar. Şübesiz, zaten bütün problemlerimiz bu cenk ve işğal sebebinden. Yoqsa başqa, elbette ki, ümüt etemiz ki, bu cenk bitkeninden soñra er şey ğayrıdan tiklenilmege başlaycaq, em aynı zamanda bizim aqlarımız da yerine ketirilecek artıq, niayet. Çünki 2014 senesinden evel bizlerge yapılğanlar ve adaletsizlikler er kesniñ malümı. Ve ümüt etemiz ki, artıq bu cenk bitkeninden soñra Ukraina bir netice çıqaracaq ve asıl duşmanlarınıñ kim olğanını ve kerçek dostlarınıñ kim olğanını añlaycaq, dep ümüt etem. Ya da belki artıq añladı, nasıl köresiz? Bir-eki bir şeylerni añladıq, daa çoq körecemiz, çoq añlaycamız. Bir künlük degil bu vazife. Bizlerin daa, bizlerin de daa qaytarmaq kerek Vatanımızğa. Biz de mında bütün ömür yaşamağa kelmedik. Kimin alıp keldiler, kimin çıqar, kirsetmediler Qırımğa, kimin çıqardılar Qırımdan, kim özü ketti, çıdap olamayıp bu rejimge. Hepimiz qaytacamız daa Qırımğa. Bunı köz aldında tutıp, şimdi tek ğalebe aqqında laf etmek kerek ve. Ğalebeni qazanmaq kerek. Başqa variant kelişmey. Bir türlü variant kelişmey. Bütün zapt etken topraqların qaytaracaq Ukrainağa Rusiye, Qırım da o esapta. Ya bular kerçekleştirilgen soñra nasıl tüşünesiñiz, Qırımda artıq bizim aqlarımız ğayrıdan aqaten tiklenecekmi ya da biz bir yañı böyle bir mucadele dalğasına başlaycaqmız? Er şey ola bile. Şimdi devlet strukturalarınen, devletniñ yolbaşçılarınen aramız yahşı. Amma olar bizim meselege doğru baqqandayın kele. Amma qabul etmege, körip turamız, soñunace azır degiller. Qabul etmege deyim, Zakon o statuse ve izmeneniya v Konstitutsiyu, eki dane qanun qabul etmek Ukraina tarafından boyunnı borcı. Yapmasalar bunı, demek, bir faydasız cenk oldı. Bizim meselemiz çezilmese, kene rus avtonomiyası olacaq Qırım. Eski vaziyetke qaytamız degen variant bizge kelişmey. Başta Qırımnı azat eteyik de, soñ baqarmız degen soyları çoq. Em Kiyevde, em başqa yerlerde, başqa devletlerde başta cenkni toqtatayıq da, soñ baqarmız. Ele variant teklif etken siyasetçiler bizge dost degil. Bizge dost tek qaysı ayta, şimdi qabul eteyik, soñ Qırımnı qaytarğan soñ, ğalebe qazanğan soñ azır qanunlarınen beraber olğan bir territoriyağa qaytmaq imkân yaratmaq kerek. Başqa variantlar kelişmey. On dört senesine qadar olğan avtonomiya rus avtonomiyası edi Ukrainada. Biz onı içinde yaşadıq ve pek yahşı bilemiz. Onıñ içün reintegratsiya degen sözüni de qabul etmege istemeyim. Reintegratsiya degeni eski şekilge qaytarmaq degeni. Yañıdan integratsiya yapmaq kerek Ukrainağa Qırımnı. Yañı usullarnen, yañı şekilde. Qırımtatar milliy avtonomiyası olmağance mesele çezilmegen olıp turacaq. Yani demek istegeniñiz, artıq mında, atta Qırım işğalden qurtarılmağance, yani qurtarılana qadar, daa doğrusını aytmaq kerek olsa, mında artıq bu qararlar qabul etilmeli, amma körgenimizge köre, mında da bir çoq qarşılıq köstergenler de bar ve bu mesele daa da böyle faalleşkeni vaqıt daa kösterecekler özleriniñ yüzlerini, menim fikirimce. Bir dane politiçeskiy ekspert bar, Svitan. Svitanım şu, doğru ayttım? Svitan, arbiy ekspert daa çoq. Aha. E, o bir kere aytqan edi, şimdi cenk biter, yarım million askerlerin köçürer Qırımğa ve qırımtatarlarnıñ meselesi bunen krest postavim, biter, qırımtatarlarnıñ meselesi biter, dep teklif etken edi. Kerek derecede qulaq asmadılar o aytqan lafqa, amma onıñ tarafdarları azçıq başını köterdiler. Şimdi bar ele soyları aytalar, Oblast yapamız. Oblast yapmaq daa beter. Çünki bu tarafta şimdi hoç adı bar, Avtonomnaya respublika degen. Anayasasına. Deñiştirüvler kirsetemiz, adı, başqa tarafları hepsi azır tura. Amma oblast yapsaq, bizim işlerimiz, bizim areketlerimiz uzaq daa artqa çekilecek de, andan başlaycamız kene 56 senesinde başlanğandayın milliy areketimizin. E, Alla saqlasın, böyle olmasını iç kimse istemez. O sebepten artıq bugün faaliyetler daa da aktivleşmeli. Çoq sağ oluñız, İlmi ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki yayınlarımızda körüşmek üzre. Milliy Meclis reisimizniñ muavini İlmi ağa Ümerov bizle canlı bağda edi ve şimdi rejissörlarımıznıñ maña söylegenine köre, canlı yayınımızğa Milliy Meclis azamız Riza ağa Şevkiyev qoşula. Keliñiz, onı selâmlayıq. Riza ağa, meraba. Merabalar. Selâm aleyküm. Sağlıqlar. Yahşı, sağ oluñ. Siz nasılsıñız? Allağa şükür. Maşallah. E, şükür demek bilesiz ne içün şükür deyin? Bugün öyle çoq patlavlar oldu, amma bizlerge tiymedi. Biz, haberim de yoq, bizim qırımtatarlar bu tübüne qalmadılar, amma bayağı adam o bugünki patlavlardan Em ölüler bar, em böyle zayıf olğanlar bar, yıqılıq bar. Elbette, onıñ içün de çoq qasevetlenemiz. Ne yapayıq, cenk, bu cenk devam ete. E, ne yazıq ki, böyle, aqiqaten de artıq soñki vaqıtları böyle bomba sesleri ile uyanamız, amma er alda böyle bir şaraitlerde yaşağan vaqıt bularnı da öñ köresiñ, bularnı da, demek, taqip etesiñ ve Er angi bir kün roket yanında patlay bile, bu, ne yazıq ki, böyle bir ihtimal bar, böyle bir ihtimallar içerisinde bugün de bugün yaşaymız, amma diger çare de yoqtır. Elbette ki, bu cenk ve cenk şaraitleri bu şekilde, ne yazıq ki. Ümüt etemiz ki, bu yaqın vaqıtta, demek, Ukrainanıñ ğalebesi Rusiyeniñ mağlübiyeti ile yekünlenir ve şimdi biz İlmi ağa Umerovnen bu meseleni laf ete edik ve o da dey ki, işte, elbet, Ukraina qazanğan soñra ve ilâhre, Qırım qaytarılğan soñra anda bizimlerimizniñ aqları ve ilâhre tiklenilmeli ve niayet 2014 senesinden evel olğan vaziyetke qaytmamalı, aksine, qırımtatarlarğa daa çoq aqlar berilmeli ve Ukraina, belki de, aqiqaten de kerçek dostlarınıñ ruslar degil de, qırımtatarlar olğanını artıq añlamıştır. Yani buna eñ azından ümüt etemiz. Ve şimdi Nariman ağa Celâl da apishaneden çıqtı, siziñ meslekdeşiñiz. Men şunı soraycaq edim, nasıl siz tüşünesiñiz, Riza ağa, hususan yañı böyle bir siyasiy mabusımıznıñ apishaneden çıqması, Milliy Meclis azamıznıñ ve reis muavinimizniñ artıq Kiyevde bulunması qırımtatar milliy areketine Yañı böyle bir can berecekmi ve daa da falleşmesine, bilmeyim, yardımcı olacaqmı? Nasıl köresiñiz asıl da qırımtatar siyaseti çerçevesinde bu azat etilüv meselesini? Ebet, ümütimiz böyüktir. Nariman qardaşımız bayağı milliy arekette iştirak etti, hapislerde yatıp, Andağı yaşayışnı ögrendi, çoq bilgisi bardı, reis muavini, birinci muavinidir. Endi o qaytqan soñ Kiyevge, mında yerleşken soñ, işanç taşlaymız, bizim milliy areketimiz, Meclisniñ işleri daa yüksek olacaqtır da ve Bayağı çezilmegen sualler yana da ortağa qoyulıp, onıñ etrafına iştirak etecektirmiz ve bütün isteklerimiz, bu küreş zamanında evelden beri isteklerimiz Qırım milliy avtonomiyasını yerine ketirmege, onı yaqınlaştırmağa işler alıp barılır. Ve Anayasasına bu onıñ statyasını doğurtıp, mutlaqa natsionalno-territorialnaya respublika olmasına tırışacaqtırıq. Onıñ içün Narimanğa böyük işanç taşlayım. Ebet, mencasına oña daa bir işler mümkün alıp barmağa, onı amma efirde aytmayım. Biz onı mecliste baqarıq, bir körüşüvde. Tekliflerim bar, daa ne işler alıp barıp Nariman, em onıñ qolundan kelir. Onı biraz taba soñ haberimiz olur. Amma bugünge çoq quvandıq o qaytqanına ve çoq büyük ümütimiz bar, işimiz daa yahşı ögge ketecek. Ya mına diger siyasiy mabuslerimiz nasıl tüşünesiñiz, olarnıñ artıq azat etilmesi daa qolay olacaqmı? O qadar işanç taşlamayım. Bilesizmi, Rusiyeniñ alıp barışı, özüniñ areketlerine baqqanda Rusiyeniñ, bir prognoz yapıp olmaz. Bugün o işandırır, yarın vazgeçer. Onıñ içün oña bir prognoz bermege çoq ağırlanam. Amma içimde, yürekten İnanam ki, isteyim ki, tek men degil, bütün halqımız isteyler, o balalar da tez-tez bu hapislerden çıqalar. Tek olar da degil, daa olardan başqadan da 130, hepsi 130-dan ziyade hapislerde oturalar bizim bu semetdeşlerimiz. Olarnı hepsini çıqarmaq içün Ebet, areketler tınmacaq ve bu cezvelerde birinci yerlerde bu eki oğlan Narimannen beraber olğanlar qoyulacaqtırlar. Çünki olarnıñ böyle mahkeme qararları çoq ağırdır. Yaş balalar, habatsız balalar. Olar da, men bilesiñ, işte, birin ögge çıqarayım, birin artqa, aytıp olmam, men kimseniñ de canını da ağırtmağa istemeyim. Meselâ, anda Seyran Saliyev bar, bizim yaşlardan, endi qaç yıldan beri otura, başqaları bar. Endi o da bir adresmi, kimde nasıl bir ças tüşer birinci çıqmağa. Amma yürekten inanamız, işanamız, hepsini qurtartmağa, çıqartmağa biz çalışacaqmız ve o soñuna çıqıp çıqacaqtırıq, olarnı bu hapislerden qurtarırıq. Onıñ içün olar ne öyle bek raatsızlanmasınlar, olar unutılmadı, Milliy Meclis taraftan bütün işler alıp barıla, Ukraina ükümet tarafından da işler alıp barıla, çet devletler bu işlerge qoşulalar ve olarnıñ adları, olarnıñ adları bütün ersiniñ bu cezvelerge kirgizildi ve endi Bekleymiz, bir qararlar yana da çıqqanın, yana da bir deñiştirüv başlaması Rusiyanen başlasa, daa bizim balalarımız andan çıqacaqtır. Amma bilesiz, sanki dersiñ mına ruslar hususan qırımtatarlarnı azat etmekte pek böyle niyetli degil kibi körüne ve atta bir qırımta, misal olaraq, Nariman ağa Celâlnıñ da azat etilmesi içün 60 kişini istegenler degen böyle bir malümat bar, onıñ doğrulığı etrafında da laf etmege mümkün, amma er alda mına aqaten de hususan qırımtatarlarnı bermek meselesinde biraz zorlana ve isteme, isteksizlik köstermey Rusiye. Siziñ fikriñizce ne içün? Rusiye bu er zaman bir bu tutulğan yaşlarımız, hapislerde oturğan halqımız, olarnı rezerv dep tutalar ve sanki bir yana da bir hıyanetçi tüşse Ukraina ordusınıñ qoluna, o zaman olarnı deñiştirmege ümüt etedirler, men öyle tüşünem. Olar bir obmennıy fond kibi olarnı tutalar da, soñ kerekkende deñiştirecekler, birge bir degil, amma meselâ, mana siz aytqan kibi, birge altmışmı, öylemi, em böyle mutlaqa 60 kişi olmasa bile. Amma olar fiyat qoyalar. Onıñ içün bu birden episini qoşup çıqarmağa olardan ümüt etmeyim. Em olar öyle işlerni yapmazlar, çünki Rusiye ükümetiniñ tabiatın bu yıllarca çoq yahşı ögrendik, olardan hıyanetlikten başqa bir yahşılıq körmege közümiz batmay. Ne yazıq ki, böyle, ne yazıq ki, demek, ümüt etemiz ki, aqiqaten de diger siyasiy mabüslerimizniñ qorantaları şimdi ümüt içerisinde ve bu ümütler kerçekleşir. Ve, misal olaraq, cuma ertesi künü Nariman ağa Celâl artıq ailesine qavuştı. Bu aqta Zaman informatsion programmasında jurnalistlerimiz daa da tafsilâtlıca laf etecekler. Biz de barıp çektik. Aqiqaten de dört balası ve ömür arqadaşı artıq Kiyevge qaytıp keldiler ve bütün halqımız bunı taqip etti, quvandı. Ve Nariman ağa şimdi küçük böyle bir raatlıq içerisinde olacaq. Soñra, ümüt etemiz ki, yayınımızğa çıqacaq. Atta artıq añlaştıq, sadece küçük bir müddet soñra, belki de bir, bir buçuq afta soñra, inşallah, ATR telekanalınıñ studiyasında Nariman ağa Celâlnı köreceksiñiz, sayğılı dostlar, ve onen canlı yayında sualler, suallerni berecekmiz ve laf etecekmiz. Amma onıñ, ondan evel biz artıq küçük bir intervyü yaptıq Nariman ağanen, em qırımtatar tilinde, em ukrain tilinde, o sebepten onı da yaqın bir vaqıtta ya YouTube saifemizde, em de Zaman informatsion programmaları çerçivesinde yayınlaycaqmız, köre bileceksiñiz. Yani küçük böyle bir anons berdim. Riza ağa, müim meselelerge daa da qaytacaq olsaq, soñki vaqıtları, bilmeyim, taqip etesiñizmi, amma sanki dersiñ böyle bir muzakereler ve sözde añlaşuv meseleleri köterile, çoq laf etile, soñ Orban mında kele, misal olaraq, soñ Moskvağa kete, şimdi Si Szinpinen körüşti, Tramp çeşit türlü açıqlamalar yapa, e, ve ilâhre, ilâhre. Yani sanki dersiñ böyle bir muzakereler dalğası şimdi kire, mına cenk Böyle, nasıl deyler, bir köşege, kenar köşege keçti, em bu taraftan, em diger taraftan ilerileme yoqtır, dep aytalar. Er kes cenkleşe, amma ne bu taraf, ne o taraf ilerilep olamay ve bir de bir şekilde bu cenkni toqtatmaq kerek degen olğan, degen böyle bir tezisler, cümleler, ifadeler ve ilâhre avada şimdi yüre. Nasıl tüşünesiñiz, bu aqatmı, yani bu mümkünmi böyle bir olacağı ve bundan bize fayda barmı? Birincide, yazıq ki, mına yaqınlarda bir Amerikadan çıqqan bir politolog böyle haber berdi, em böyle añlatıp, Orban FSB agenti olğanı, evelden ta 90 senelerden başlap onı böyle bir bok etkenler ve o FSBge çalışa. Onıñ içün bütün Orbannıñ yapqan işleri muqayt olmaq kerek, çünki onı yolun köstergen, onı qulağını tutıp alıp barğanlar Putindir. Onıñ içün olarnıñ zakazlarını o becere. Amma bu teklifleri, meselâ, böyle soñu teklifleri sanki Rusiyadan Kolokoltsevmi, nedir şu bakanlıqtan ministr vnutrennıh del ketirgeni Amerikağa ve anda o tekliflerni ögrengende, baqqanda, bilesizmi, bir, e, men onıñ içine de bir, eger öyle olsa, eger oña razılıq berilse Ukraina taraftan, meselâ, o zaman Körüne, men de ister edim qoşmağa, eger Qırım ayrı olsa Rusiyadan, böyle neytral bir respublika olsa, bilesizmi, bir siznen beraber qonuşa edik, Noman Çelebicihan Krım Demokratik Respublikasını yapqan edi, o zaman bütün yaşağan milletlerge otuzar protsent berip, böyle respublika qurğan edi de, neytral respublikası böyle yapa edi. Yazıq ki, onı soñunare qurmağa berdirmediler. Belki böyle şekilde. bir respublika olmaq mümkün. Amma da bu men açıqlayım bu laflarnı, amma özüm de Orbannıñ ketirgen tekliflerine inanmayım. Çünki anda, meselâ, Putin İsandıra, Herson ve Zaporoj oblastlarını boşatacağı ve öyle böyle yapacağı, o İç de bir nesine kelişmey, onıñ başlağan, bu cenkni başlağan taktikasına, strategiyasına kelişmey. Onıñ içün bu tip laflar yalandır. Şimdi, mına, bugün de baqıñ, aslı ümütsiz bala hastahanesine raketler yiberip, O hastahane Ahmadet asla çoqusı onkologiya hasta balalarını baqqan bir namlı hastahanedir. Avropada belli, belki de dünyada belli bir hastahanedir. Çünki anda eñ bizim yaş balalarnı ağır hastalıqlarğa tüşken, oğrağan soyların anda olar baqa ediler, ayaqqa turğuza ediler. O hastahanege raketler yibermek de, patlatmaq resmi oña eger soñ bundan soñ işanç olurmı onıñ tekliflerine? O teklifler bütün yalan olğanı belli ola. Eger o tekliflerni Putin yollasa edi, böyle provokatsion işlerni iç de yapmaz edi. O başlar edi, devamın o tekliflerni yapay. Amma bunıñ yapqanı tamam qarşı çıqa bütün aytılğan laflarına. Onıñ içün men bu nege işançım yoq. Şimdi mına güzel haberler baqam, Norvegiyada istrebiteller 24 dane F-şestnadtsat, F-16 azırlıq tutalar. Yaqında yılnıñ eñ çoqu yılnıñ soñunare olar kelip Ukrainada çalışmağa başlaycaqlar. Böyle baqsañ, asla yarım yıl qaldı, o, bu eki buçuq yıl içinde çoq belkim degildir. Eger olar kelse, o zaman olarnıñ suv samolötları Ukrainağa raketler yibermege çareleri olmaycaqtır, çünki olarnı 150 kilometr sıñırğa yaqınlaşqanda bu F 16-lar yandıracaqlar ve eger de andan raket de Ukrainağa tarafqa yollasalar, bu F 16 uçaqlar çareleri bar, Ukrainağa kelmezden Anda yandırıp olarnı Rusiye Rusiye topraqlarına tüşürmege. Öyle bir güzel haberler kele. Em onı böyle bir voyen ekspert, bu işlernen çalışqan ekspert lafını etti. Onıñ içün bir işanmağa isteyim. Ondan da başqa Yana bir güzel haberler dep sayam. Mına, ebet, er kes biledir, onı oquğandırlar. Baydenniñ yerine Demokratik partiyası eki kandidat çıqaracaqlar ve olarnı baqacaqlar. Biri Kaliforniya gubernatorı, biri Miçigan gubernatorı. O kandidatlarnı baqıp, olarnıñ ekisinden saylap, Baydenniñ yerine prezidentlik çıqaracaqtırlar. Öyle bir ne becerseler, bu Demokratik partiyası içinde boy qavğa çıqmayıp, Bayden razılıq berip de olarğa qoşulsa bu işlerge, o zaman böyle yaş, aktiv kandidatlarıñ biri qoşulıp, Trampqa yol qaldırmacaq. Onıñ içün o zaman Trampnıñ işi bitecektir, bu trampizmni unutacaqtır ve Demokratik partiyası başlağan bu yardımlarını devam etecektir. Ve yaşlar kelgen soñ, men belesem, olar Aşıqırlar bitirmege bu cenkni, Orban aytqanı kibi degil, Orbanların istegi kibi degil, amma tamam. Ukraina Zelenskiy çıqarğan qararnı, on punktnı becermege olar tırışacaqtır. Onıñ içün bu haberni de men güzel haber dep sayam, quvançlı haber dep sayam. Kelecegi, Ukrainanıñ kelecegi böyle yollar açılır. Em bu işle, bu cenkniñ devamını körerik. Ukraina yeñecektir ve Qırım, ebet, Ukrainağa artqa qaytacaqtır ve işğalcılıqtan boşalacaqtır. Yani siziñ fikiriñizce, bu Ukrainanıñ şimdi ğayıp etkeni 18, 18% toprağını arbiy şekilde keri qaytarmaq imkânı barmı Ukraina Silâlı Quvetleriniñ bugün? Yani bu, bu şekilde mi qaytacaq bu bütün topraqlar, cenk vastası ile mi? Eger Putin söz tutqan adam olsa edi, onen mümkün edi qonuşmağa, laf etmege, meselâ, topraqlarnı eki oblastnı qaytaracağın aytıldı anda, meselâ, Zaporojye ve Herson oblastlarından o çıqacağını ayttı. Tek Donetsk, Lugansk neleri qalacaqtır dep ve Qırımnı dvoynoy upravleniye dep, öyle Ukraina ve Rusiye, öyle dvoynoy upravleniye, öyle oña o halabalıqnı men iç sağına bolmam, onı nas dvoynoy upravleniye olıp o kontrol. O zaman aytam da, eger böyle qararğa böyük politikler kelseler, o biz bizge bizim qolumızda degil, Onı tek çetten baqacaqmız ve özümizniñ, meselâ, Meclis taraftan qararlar ve neler çıqaracaqtırmız, özümizniñ oña baq, onı, oña nasıl biz baqamız, öyle qararlar çıqaracaqtırmız, dünya işitke bizim sesimizni. Amma böyük ükümetler, olar öz aralarında, yana qayta aytam, eger böyle qararğa kelecek olsalar, o zaman Qırım dvoynoy upravleniye degil, birinci anda begenem öyle punktnı, polnıy demilitarizatsiya, onı begenem, demilitarizatsiya olsun. Ekinci, neytralnıy status olğay mesele, oña da razılıq men razı olur edim, çünki başqa türlü Putin bir zaman Qırımnı nu, silâhsız Ukrainağa qaytarmaz. Ukraina da razı olmaz Qırım Rusiyağa qalğay. Neytral olması da imkânsız, Riza ağa, yani Qırımnıñ neytral olması ihtimalı da yoqtır aslında, çünki uluslararası bu halqara uquq tarafından yañlış. İmkânsız qala. Men razımın, imkânsız qala. Amma da yani bu halqara körüşüvlerde öz pozitsiyasını er zaman bildirecek, narazılıq bildirecek, Qırım Rossiyağa qalğan. O zaman, meselâ, Qırım Rossiyada qalmasa, Ukraina da razılıq berse, bu neytralnıy status olğay, meselâ, ve bütün silâhlar andan çıqarılğay ve kontrol tek Rusiye, Ukraina degil, anda qoşmaq kerek Türkiyeni de kontrol yapqay ve OBSE, OON, olarnıñ orduları anda Qırımda çalışmaq kerekler. Belki böyle Noman Çelebicihan Respublikasın qurup yaşamaq mümkün olur edi. Eger, aytam da, Ukraina buña razı olsa ve Rusiye oña razı olsa. Amma da topraqların Herson ve Zaporojye mutlaqa, ebet, bu ne Koltsovskiy yibergen yazısına olarnı boşatacağı, ebet, o bek güzel olur edi, boşatqaylar. Ebet, suv Qırımğa kelgey o zaman. Oña da razılıq olacaqtır, çünki Qırım bir neytral bir respublikası olur. Bilmem, belkim de böyle, men Donetsk, Luganskiy tarafı böyle analitik lafqa qoşulmağa istemeyim. Men onı o qadar da bek añlamayım. Men onı bilesiñ, istemeyim bunı qonuşmağa, çünki tap evelden, cenkten evel bir namlı, belli Amerika politikleri aytqan edi, bu bu eki gnoynıy ranı dep olarnı kesip atmaq kerek Ukrainadan dep, böyle fikirde edi, böyle ayta edi. Çünki andağı yaşağan ruslar pek çoq edi, episi de Ukrainağa qarşı ediler dep, öyle bir analitik aytqan edi. Men onıñ içün o tarafqa kirişmege istemeyim. Amma Qırım tarafqa, eger böyle bunıñ etrafına laflar başlansa, qonuşmalar başlansa, menim fikirim böyle olur edi. Amma, elbette, böyle qonuşmalar başlamasa, men tek bir bu bizim prezident çıqarğan on punktı yerine ketirmek içün bütün dünya çalışmaq kerek. Em, mına aytıp keçtim, prezident, şey, yañı prezident saylansa Amerikada, yañıdan bir bir küçler ayaqqa turur ve Ukrainağa yardım eter. Amma bu eger demokratlar qazansa, ya eger, misal olaraq, cumhuriyetçiler qazansa, Tramp, meselâ? Üç daqqamız bar. Tramp, Tramp qazansa bile, o da Amerikanıñ politikasın 180 gradusqa burmaz. Burmaz. O, naz olsa da, mecbur olacaq, mecbur olacaq o politikanı devamın, devam etmege. Meselâ, eger o, şey, meselâ, Tramp kelse de, dese, bitti, men yardım etmeycem Ukrainağa da, ya Rusiye kelecek, basıp alacaq Ukrainanı, soñ Amerika halqı aytacaqlar, ya toqtañ, milliardlar, milliardlar dollar bu cenkke berildi, biñler, biñler adamlar öldürildi anda. Bu nasıl şeydir? Böyle politika olmaz ve Trampqa böyle toplaşıp qarşılıq, böyle qarşılıq çıqmaq mümkün Amerikada ve onı Tramp köz ögüne tuta, o politikanı, Bayden alıp barğan politikanı böyle bek burmağa, artqa qaytarmağa oña o istemez, em ondan o saqınır, bek, pek saqınır. Onıñ içün ondan da bek qorqmağa kerek. Amma aytam ki, eger demokratik yaşlar şey, kandidatın çıqarsalar, olar mutlaqa Trampnı yeñerler. Yani, siziñ fikriñizce, er alda cenk devam etecek? Yani, bu sözde muzakereler masasına oturtuv ve ilâhre kibi stsenariy şimdi, yani, pek böyle kerçekleştirilir degil? Cenk toqtamacağın mına Putin yana bugün bildirdi. Endi mutlaqa hastahanelerge raketni bergen soñ, o, o bildirdi endi o, o, ya neizlečimıy bolnoy deyler de rusça, öyle, o, onıñ endi yer, bir yerine kelecek adam degil, onı özü de bütün dünyağa onı bildire. A şimdi bu, mına, Zelenskiy taraftan şimdi initsiativa çıqa Sovbez toplamağa ve o hastahaneni raketnen urğanlarını anda baqılacaq. Çiyana da Ukrainağa ne qadar ükümetler tarafdar olacaqlar, ne qadar da Amerika tüşünecekler naz yardım etmege, Avropa ükümetleri, episi qoşulacaqlar, çünki bu, bilesizmi, bu ölen aqsız bir provokatsiya, böyle iş yapıldı, terroristik iş, hasta hanege, hasta balalarğa. Onı kimse dayanmaz, aşı er kes ayaqqa turur. Sağ oluñız, Riza ağa, büyükten-büyük teşekkürler. Ne yazıq ki, yayınımıznı yekünlemek mecburiyetindem. Nevbetteki ATR telekanalınıñ yayınlarında körüşmek üzre. Teşekkürler. Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyev bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Men de, ne yazıq ki, bu künlük bu yayınnı yekünlemek mecburiyetindem. ATR telekanalınıñ ekranları başından Ayırılmañız, soñki ve aktual haberlerni men, Gülsum Halilova ve meslekdeşim Ayder Mujdabayev canlı yayında Prime programması çerçivesinde tarif eteler. Zaman informatsion programmasında çalışqan muarrirlerimiz ise sizlerge haberlerni qısa ve böyle eñ müim olğanlarını kün içerisinde bir qaç defa añlata. ATRli oluñız. Körüşmek üzre.